عمل نظم مقاعد جلسنا مقاعد مربوطة بالكاملة الطائرة توقفت كليا ويتم إطلاق علامة ربط تحديد المقاعد. يرجى أخذ الحيطة والحذر عند فتح القدم العلوية وتأكد من أخذ جميع أدواتكم الشخصية معكم قبل المغادرة المنزل وتذكيركم بشكل نهائي بكم لذا يرجى عدم التدخين إلا التدخين داخل النمط. يمكنكم أن إعادة ضيوفنا المسافرين عبر أبو ظبي مقصورة العنوان أو درجة الأعمال أو أعضاء ضيف الاتحاد المرورية الفاتنة والذهبية تستخدم الاتصال بالأمين المخصص للمرورية مطار زايد دبي. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم معنا هنا برحلتكم اليوم ونلتقي بكم اتحاد الطيران الناقل الوطني في دولة الإمارات العربية المتحدة. Good morning and welcome to Abu Dhabi International Airport. The local time here is 6:20 in the morning. For safety, please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has stopped completely and the seatbelt sign is switched off. Please take care when opening overhead storage compartments and ensure that you have all your personal belongings with you as you leave the aircraft. Remember that smoking is not permitted until you are within a designated smoking area of the airport. Handheld electronics will now be switched on. Guests transiting through Abu Dhabi and traveling in residence for or business as well as active guest Emerald Participant Board members are welcome to use the dedicated priority security lane at Etihad International Airport. If you are connecting to another flight, please follow the signs for flight transfers. You'll need to clear security before proceeding to your departure gate. For assistance, visit the guest services desk in Pier A and C or the Etihad Lounge if you're eligible.